Иртнӗ ҫул республикӑн пӗрлехи бюджетне 43 миллиард ытла тенкӗлӗх пурнӑҫланӑ. Кӑтарту виҫӗмҫулхинчен 7% ытларах ӳснӗ. Хамӑрӑн тупӑш 28 миллиарда яхӑн тенкӗпе танлашнӑ, 13 миллиард ытла хушӑннӑ. Налуксем пуҫтарса бюджета пуянлатас енӗпе Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче тӑваттӑмӗш вырӑнта. Кун пирки финанс министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Фарида Муратова Правительство ҫуртӗнче Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Владимир Путин пӗлтӗр регионсене социаллӑ политика, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ тата наука валли ытларах укҫа уйӑрмаллине палӑртнӑччӗ. Ҫакна шута илсе пӗрлӗхлӗ бюджет тӑкакӗсем 31 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Кӑтарту виҫӗм ҫулхинчен 4,5% ӳснӗ. Укҫана социаллӑ аталанупа культура тытӑмне аталантарма янӑ. Республика бюджетне 2013-мӗш ҫулта 35 миллиард ытла тенкӗлӗх пурнӑҫланӑ. Виҫӗм ҫулхипе танлаштарсан ӳсӗм 7,1%. Тӑкаксем 37 миллиарда яхӑн, дефицит 1 миллиард ытла. Хамӑрӑн тупӑш 20 миллиард та 385 миллион тенкӗпе танлашнӑ. 2012-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 9,2% ӳснӗ. Бюджетӑн 95 процентне налуксемпе пуянлатнӑ. Пурӗ пӗлтӗр 19 миллиард та 419 миллион тенкӗ пухнӑ. Патшалӑх парӑмӗ кӑҫалхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗ тӗлне 9 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Виҫӗм ҫулхинчен 3,7% чакнӑ. Федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ 619 миллион тенкӗ укҫапа республикӑра усӑ курайман-ха. Сӑлтавӗ укҫа вӑхӑтра килменнинче. Хӑш-пӗр тытӑма вӑл раштавӑн 31-мӗшӗнче ҫеҫ ҫитнӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ку ыйтӑва федерацин влаҫ органӗсенче пӑхса тухмалла. Ҫапла майпа укҫан пысӑк пайӗ Чӑваш Ене каялла таврӑнмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтӗрхи ҫул валли уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе тухӑҫлӑ усӑ курмаллине аса илтерчӗ. Бюджетри кашни тенкӗ халӑх пурнӑҫне лайӑхлатмашкӑн каймаллине хытарсах каларӗ. Медицина страхованийӗн территори фондне пӗлтӗр 9 миллиард ытла тенкӗ кӗнӗ. Укҫан пысӑк пайне медицина тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине пысӑклатма янӑ. «Земство тухтӑрӗ» программӑпа килӗшӳллӗн 13 муниципалитетра 35 ҫул тултарман 57 специалиста ӗҫе илнӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама 27 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул Республика кунне Каҫал тӑрӑхӗнче те анлӑ паллӑ тӑвӗҫ. Тӗллеве пурнӑҫлама бюджетран 10 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Йышӑнӑва ларура ырларӗҫ. Аса илтеретӗп, уяв хӑш муниципалитетра иртессине ятарлӑ конкурсра палӑртаҫҫӗ. Унӑн кӑтартӑвӗсем нумаях пулмасть паллӑ пулчӗҫ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.